Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua tus uas nej cuag lub sij hawm xav los ua ke mloog peb lub suab tshaj tawm txoj moo zoo ua lus Hmoob dhau suab xov tooj cua. Los ntawm zaj kawm tsuas ntxiv no mus lawm, yav tom ntej peb yuav sib cog kawm ua ke muaj nyob rau ntawm Khiavkeeb tshooj 46. Peb sib cog kawm ua ke los ntawm lub ntsiab lus Yakhauj mus rau hauv teb chaws Iziv. Tej zaum Yakhauj xav hais tias nws yuav mus rau hauv teb chaws Iziv ib lub sij hawm zoo li ob peb xyoos, lossis yuav mus nyob rau ntawd, thiab tej zaum nws yuav muaj tau ntau txoj kev xav lossis tseem ua xyem xyav xyov yuav mus lossis tsis mus. Tiam sis qhov uas nws txaus siab mus rau qhov chaw ntawd, ua ntej Vajtswv hais rau Anplahas hais tias cia li txav deb lossis khiav deb ntawm lub teb chaws Iziv no, nyob rau hauv Anplahas tiam kwv yog ntsib tau ntau txoj kev khwv. Vajtswv kuj hais nrog rau Ixaj zoo ib yam li ntawd. Yakhauj xav hais tias kuv puas tsim nyog uas yuav mus rau hauv lossis tsis tsim nyog. Nws xav kom tau txais ib lo lus txhawb zog lossis nplij siab los ntawm Vajtswv ntuj, tsis yog tej lus uas los ntawm nws tus tub Yauxej xwb. Lo lus hais txhawb zog uas yog los ntawm Vajtswv ntuj, Yauxej lossis tus vaj ntxwv Falaus kuj tau hais tias cia li los rau hauv lub teb chaws no, kuv yuav muab rau nws ib thaj av uas zoo kawg nkaus. Peb pom tau hais tias nws xav kom tau txais tej lub cim uas qhia los ntawm Vajtswv ntuj hais tias koj cia li tawm hauv lub teb chaws no mus. Peb sib cog kawm ua ke mus rau yav tom ntej lub ntsiab lus tsuas ntxiv hais txog Yakhauj thiab nws lub tsev neeg mus rau hauv teb chaws Iziv. Khiavkeeb tshooj 46 nqe 1 hais zoo li no: Yakhauj sau tag nrho txhua yam uas nws muaj coj huv tib si mus, thiab thaum nws mus txog nram lub zos Npexenpas, nws muab tsiaj los tua fij pub rau nws txiv Ixaj tus Vajtswv. Hmo ntawd nws ua yog toog pom Vajtswv los hais thiab hu nws hais tias, Yakhauj, Yakhauj. Yakhauj teb hais tias, Vajtswv, kuv nyob ntawm no. Ntawm no yog ib lub ntsiab lus uas ua rau peb xav tsis thoob hlo li. Yakhauj muab tej khoom fij rau Ixaj thiab Anplahas tus Vajtswv. Zaum xub thawj kws yog Yauxej tawm ntawm qhov chaw ntawd mus, thiab tom qab ntawd nws mus rau ntawm Npethees. Lub sij hawm ntawd nws puas nrhiav txog Vajtswv ntuj? Lo lus teb rau peb kws yog Yakhauj yeej tsis nrhiav txog Vajtswv. Nws xav tau hais tias nws tab tom khiav tawm ntawm Vajtswv mus, thiab nws kuj tsis taij thov Vajtswv ntuj, kuj zoo ib yam li tsis taij thov kom Vajtswv ua tus coj nws txoj hau kev. Yog ib qho uas yuav qhia rau peb pom tau los txog ntawm Anplahas thiab Yakhauj nkawd txoj kev ua neej nyob, lossis los ntawm tus tub hluas Yakhauj mus nrog rau Anplahas. Anplahas uas yog Vajtswv ib tug tub txib, nws yeej tsis txhais ruam mus los ntawm qhov uas tsis ntsia saum Vajtswv. Tiam sis Yakhauj tau mus thiab tsis muaj Vajtswv nyob nrog rau hauv nws txoj kev ua neej nyob. Poob ib lub sij hawm uas ntev kawg nkaus nws thiaj kawm thiab to taub tau los txog ntawm txoj hau kev uas yuav mus hla dhau txoj kev ua neej nyob, tsuas tswj los ntawm txoj hau kev uas Vajtswv teem tseg cia rau nws lawm xwb. Hnub no muaj ntau tus ntseeg tab tom ua neej nyob rau hauv hnub Phentekhos. Nyob rau hauv hnub Phentekhos yog tias hauj lwm ua uas tsis saib mus txog ntawm Vajtswv. Tom qab ntawd txog rau hnub ib, ces lawv mus rau hauv lub tuam tsev lossis mus zoo ib yam li lwm tus neeg mus rau hauv lub tuam tsev. Zoo ib yam li lawv yog ib tug neeg uas zoo kawg nkaus, lossis lawv yog ib tug neeg uas txaus siab hlo, ua raws li Vajtswv txoj kev xav. Lawv xav hais tias Vajtswv txoj kev xav tso cai rau lawv mus pe hawm Vajtswv nyob rau hauv lub tuam tsev, kuj zoo ib yam li qhia rau lawv nyob rau hauv hnub ib lossis nyob rau hauv tej kev kawm Vajluskub hnub ntawd. Thaum uas dhau hnub ib lawm, ces lawv tsa tes co co nrog rau tus Tswv thiab hais tias, Nyob zoo koj. Tom qab ntawd lawv rov qab los nyob ntawm daim duab uas yog hauv lawv txoj kev xav, Vajtswv tsuas zoo ib yam li daim duab uas tab tom ploj ploog yuav ploj mus lawm xwb. Nyob rau hauv lub sij hawm ntawm txoj kev ua neej, Yakhauj yog ib tug neeg uas yeej tsis ntsia lossis yeej tsis saib mus rau ntawm Vajtswv ntuj. Tiam sis thaum uas nws mus txog rau ntawm lub nroog Npexenpas, ces nws ho muab tej khoom tua fij rau Vajtswv ntuj uas yog nws leej txiv tus Vajtswv. Tam sim no Vajtswv txaus siab rau Yakhauj, vim li ntawd Vajtswv tau tshwm los nrog rau Yakhauj. Chiv Keeb tshooj 46 nqe 2 mus txog rau nqe 3 hais zoo li no: Hmo ntawd nws ua yog toog pom Vajtswv los hais nws thiab hu hais tias, Yakhauj, Yakhauj. Yakhauj teb hais tias, Vajtswv, kuv nyob ntawm no. Vajtswv hais tias, Kuv yog Vajtswv, kuv yog koj txiv tus Vajtswv ntag. Koj tsis txhob ntshai qhov uas koj nyob nram teb chaws Iziv. Kuv yuav pub kom koj cov xeeb ntxwv huam vam coob ua ib haiv neeg tseem ceeb nyob rau nrad. Vajtswv tau cog lus hais tias yuav ua rau Yakhauj cov xeeb ntxwv hla los ua ib haiv neeg uas tseem ceeb nyob rau hauv Iziv teb chaws. Tej zaum tus phooj ywg koj tab tom nug hais tias, Tsis paub hais tias Vajtswv puas ua raws li Vajtswv tej lus cog tseg ntawd. Peb yuav nrhiav pom tau tej lo lus teb tsuas ntxiv nyob rau ntawm tej ntu uas peb yuav sib cog kawm no mus lawm yav tom ntej. Nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 1 nqe 7 hais zoo li no hais tias, tiam sis lawv cov tub ki uas yog cov Yixalayees muaj me nyuam huam vam coob nyob puv nkaus teb chaws Iziv. Qhov tseem ceeb kws yog qhia rau peb pom tau cov neeg Yixalayees mus nyob thoob plaws rau lub teb chaws Iziv lawm. Ntawm no kws yog qhia rau peb pom tau txhais los txog ntawm lub ntsiab lus, Vajtswv tau tshwm los nrog rau Yakhauj thiab hais tias, kuv yog Vajtswv, kuv yog koj txiv tus Vajtswv, koj tsis txhob ntshai, kuv yuav ua rau koj cov xeeb ntxwv huam vam coob nyob rau nrad. Vajtswv tau cog lus tseg cia nrog rau Yakhauj lawm. Chiv Keeb tshooj 46 nqe 4 thiab nqe 5 hais zoo li no: Kuv yuav nrog koj mus nram teb chaws Iziv, thiab yuav coj koj cov xeeb ntxwv rov qab los rau hauv lub teb chaws no. Yauxej yuav nrog koj nyob thaum koj tuag. Yakhauj txawm sawv kev tawm hauv lub zos Npexenpas mus. Yakhauj cov tub muab Yakhauj, lawv tej me nyuam tseem yau thiab lawv tej poj niam tsaws caij cov tsheb nees uas Falaus tso tuaj tos lawv. Thov kom koj nco tau los txog ua ntej ntawd, Falaus tau xa tej lub tsheb nees ntawd tawm hauv teb chaws Iziv tuaj, kws yog hais txog Yakhauj yuav zaum saum tej lub tsheb nees ntawd mus rau hauv lub teb chaws ntawd. Qhov chaw uas Yakhauj nyob kws yog nyob ze, lossis rau Suav hais tias nyob rau ntawm Ka na-as thiab nyob ze rau ntawm teb chaws Iziv. Los ntawm qhov chaw uas yog hais txog cov av ntawd, tsis yog hais tias hais los txog ntawm thaj av ntawd zoo li cas xwb, tiam sis lub ntsiab lus xav hais los txog ntawm sab ntsuj plig. Zaum xub thawj uas Yakhauj qhia tawm los txog ntawm ib tug paj nris, thaum uas nws mus txog rau hauv Halas, txawm yog hais tias nws yog Vajtswv ib tug neeg, los nws ua lub neej nyob rau ntawm sab cev nqaij daim tawv. Thaum uas nws tawm hauv Halas los mus, ces nws yog ib tug neeg uas khiav tawm. Nws khiav tawm nrog rau nws poj niam me nyuam rov los ntsib Exaus uas yog nws tus tij laug. Tom qab uas nyob rau hauv teb chaws Ka na-as lawm, Yakhauj tau sib dov. Ntawd kws yog ntaus ib lub cim qhia rau peb pom tau los txog ntawm Yakhauj lub zog, txawm yog hais tias nws yog Vajtswv ib tug neeg, tam sim no kws yog yuav mus rau hauv teb chaws Iziv. Qhov no kws yog qhia rau peb pom tau hais tias txhais ruam mus raws li los ntawm lub zog lossis qhov uas nws muaj zog nws yuav mus tau, tsis yog hais txog qhov uas nws yuav khiav ntxiv lawm. Ntau zaus ntau lub sij hawm nws yuav tsum txhais ruam mus los ntawm txoj kev ntseeg thiab. Txawm yog hais tias Yauxej yog ib tug neeg uas muaj koob nto npe lossis tshwm nyob rau ntawm ntu Vaj Lug Kub no hauv phau ntawv Chiv Keeb, tiam sis thov kom peb ua tib zoo ntsia los txog ntawm tej uas tshwm los raug rau sab ntsuj plig nyob rau hauv Yakhauj txoj kev ua neej nyob. Yakhauj hla los ua Vajtswv ib tug neeg raws li Vajtswv txoj kev xav, thiab tsuas yog Vajtswv ntuj tib leeg thiaj yog tus uas yuav hloov pauv tau ib tug neeg uas zoo li no xwb. Kuv yuav thov hais tsuas ntxiv los txog ntawm lub ntsiab lus no. Yakhauj txoj kev ua neej uas nyob rau hauv Halas kws yog qhia rau peb pom tau ib tug uas yuav yog Vajtswv ib tug me nyuam, tiam sis nws nyob rau hauv sab cev nqaij daim tawv. Txoj kev ua neej ntawm Yakhauj nyob rau hauv Ka na-as kuj yog qhia rau peb pom tau Vajtswv ib tug me nyuam, tiam sis nws nyob rau ntawm qhov uas nws muaj nws lub zog, lossis nws mus los ntawm nws lub zog xwb. Thiab txoj kev ua neej uas Yakhauj nqes mus nyob rau nram teb chaws Iziv, kuj hais txog nws yog Vajtswv ib tug me nyuam, tiam sis nws txhais ruam mus nyob rau hauv kev ntseeg, lossis nws mus los ntawm kev ntseeg. Kuv ntseeg tau hais tias tej ntawd kuj zoo ib yam li peb txhua tus neeg uas tam sim no tab tom ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ua ntej ntawd peb txhua tus hnov tau Vajtswv tej lus uas yog txoj moo zoo, peb txhua tus tig rov qab los cuag Vajtswv ntuj, thiab peb nyob rau ntawm ib lub sij hawm hauv peb txoj kev ua neej nyob. Tam sim no peb txhua tus tej zaum yuav sawv tau ntawm peb txhais ko taw, thiab ntawd yog ntau lub cim rau peb, thiab peb yuav hla dhau ntau lub sij hawm ntau lub caij nyoog hauv peb txoj kev ua neej nyob. Peb loj hlob zuj zus zuj zus, dhau los ntawm txoj kev ntseeg thiab dhau los ntawm txoj kev sib raug zoo mus nrog rau Yexus Khetos, peb txhais ruam mus nyob rau hauv kev ntseeg. Chiv Keeb tshooj 46 nqe 6 mus txog rau nqe 7 hais zoo li no: Lawv cab lawv tej tsiaj txhu thiab coj lawv tej cuab yeej toom xeem uas lawv muaj hauv teb chaws Ka na-as mus rau nram teb chaws Iziv huv tib si. Yakhauj coj tag nrho nws cov xeeb ntxwv nrog nws mus huv tib si, nws cov tub, cov ntxhais thiab cov ntxhais xeeb ntxwv. Vim txoj kev tshaib kev nqhis ntawd tshwm muaj loj heev kawg nkaus, Yakhauj yuav tsum coj txhua tus neeg huv tib si. Tsis hais los ntawm qhov uas nws yuav coj txhua yam tsiaj txhu, qaib npua mus rau tej tsiaj tej nees, tej nees luav, lossis ntau ntau yam puav leej mus rau hauv teb chaws Iziv huv tib si, thiab qhia rau peb pom tau los txog ntawm txoj kev txom nyem nyob rau hauv. Nyob rau ntawm tshooj 8 mus txog rau tshooj 25, qhia rau peb pom tau los txog ntawm Yakhauj cov yawg koob. Tsuas ntxiv nyob rau ntawm nqe 8 mus txog rau ntawm nqe 25 hauv tshooj no, yuav qhia rau peb pom tau los txog ntawm Yakhauj caj ces. Tag nrho Yakhauj tsev neeg txhua tus uas nrog nws tsiv mus nram teb chaws Iziv, Lunpees yog nws tus tub hlob, thiab Lunpees cov tub yog Hanauj, Paulus, Hexeloos thiab Kalemis. Xime-oos cov tub yog Yemuvees, Yamees, Auhas, Yakhees, Xauhas thiab Xa-ules uas yog tus poj niam Ka-na-as tus tub. Levis cov tub yog Nkexoos, Kauhas thiab Milalis. Yudas cov tub yog Xelas, Peles thiab Zelas. Yudas muaj dua ob tug tub yog Eles thiab Aunas. Nkawd tuag rau hauv teb chaws Ka-na-as lawm. Peles ob tug tub yog Hexeloos thiab Hamaules. Ixakhas cov tub yog Taulas, Puahas, Yaxus thiab Ximeloos. Xanpuloos cov tub yog Xeles, Eloos thiab Yahelees. Ntawm no yog cov tub uas Le-as yug rau Yakhauj thaum nyob pem teb chaws Mexuputamias, xam nws tus ntxhais Dinas nrog lawv. Tag nrho nws cov tub cov ntxhais uas Le-as yug muaj 33 leeg. Khas cov tub yog Xefoos, Hankis, Xunis, Exepoos, Elis, Aulaudis thiab Alelis. Axeles cov tub yog Enas, Ixevas, Ixevis, Npiliyas thiab lawv tus muam uas hu ua Xelas. Npeliyas ob tug tub yog Henpeles thiab Makhiyees. 16 leej no puav leej yog Yakhauj cov xeeb ntxwv uas yog Le-as tus ntxhais qhev Xilenpas uas Lanpas muab rau nws tus ntxhais Le-as yug. Laxees uas yog Yakhauj tus poj niam yug tau ob tug tub rau Yakhauj, Yauxej thiab Npeeyamees. Nyob rau hauv teb chaws Iziv, Yauxej muaj ob tug tub, Manaxes thiab Efalayees. Ntawd yog Pautifelas uas yog tus pov thawj hauv lub nroog Aunis tus ntxhais Axenas yug. Npeeyamees cov tub yog Npelas, Npekhelis, Axenpees, Nkelas, Na-amas, Ehis, Lauxes, Mupees, Hupees, Alaudis. 14 leej no puav leej yog Yakhauj cov xeeb ntxwv uas yug los ntawm Laxees. Das tus tub yog Huxees. Nathalis cov tub yog Yahexees, Nkunis, Yexeles thiab Xilees. Xya leej tub no yog Yakhauj cov xeeb ntxwv uas yog Laxees tus ntxhais qhev Npelehas uas Lanpas muab rau nws tus ntxhais Laxees yug. Ntawm no yog tej uas tseem ceeb kawg nkaus uas qhia rau peb pom tau los txog ntawm Yakhauj caj ces, thiab kuj hais txuas mus nrog rau ntawm Yexus Khetos caj ces uas tau hais txog hauv phau Vajluskub Tshiab. Tom qab no kuj yog qhia rau peb pom tau los txog ntawm Yakhauj cov xeeb ntxwv. Nyob rau ntawm tej nqe tsuas ntxiv mus hais zoo li no, hauv Chiv Keeb tshooj 46 nqe 26 hais zoo li no: Tag nrho Yakhauj cov xeeb ntxwv uas yog nws tsiv mus nram teb chaws Iziv muaj 66 leej, tsis suav Yakhauj cov nyab. Txij ntawm Yakhauj los mus muaj 66 leej, thaum uas nyob hauv lub teb chaws Ka-na-as mus rau hauv Iziv teb chaws. Txawm yog zoo li ntawd los Yauxej lub tsev neeg twb nyob rau hauv Iziv teb chaws ua ntej ntawd lawm. Chiv Keeb tshooj 46 nqe 27 hais zoo li no: Xam Yauxej ob tug tub yug nram teb chaws Iziv rau thiab, Yakhauj tsev neeg muaj 70 leej uas tsiv mus nram teb chaws Iziv. Los ntawm ntu Vajluskub no qhia rau peb pom tau Yakhauj lub tsev neeg muaj txog 70 tus ntsuj plig. Thov kom peb ua tib zoo ntsia mus txog rau ntawm Yakhauj cov tub, kuj yog tau qhia npe rau peb pom tau. Peb yuav nug hais tias vim li cas lawv tej npe yuav tau sau qhia rau hauv phau Vajluskub no? Puas yog Vajtswv xav kom peb paub txog ntawm tej lub ntsiab lus tseem ceeb no kom peb paub tsuas ntxiv thiab? Ib tsoom kwv tij neej tsa, yeej tsis muaj dua ib lub ntsiab lus twg tseem ceeb uas yuav qhia rau peb pom los txog ntawm Yexus Khetos, thiab tej ntawd kuj yog qhia rau peb pom los txog ntawm Yexus cov yawg koob txheej thaum ub los txog thaum uas Yexus Khetos los yug. Peb yuav nrhiav pom tau tsuas ntxiv los txog ntawm tej lub npe uas tau hais nyob rau hauv cov yawg koob. Nyob rau ntawm ntu thib 1 lossis tshooj 1 hauv phau ntawv Mathais Hmoo Zoo tau sau tseg cia, hais txog cov yawg koob, yog tsab ntawv uas qhib thawj nyob rau hauv phau Vajluskub Tshiab. Thiab ib zaug tsuas ntxiv uas peb yuav sib cog kawm nrhiav los txog ntawm cov yawg koob tau sau tseg cia hauv phau ntawv Lukas Hmoo Zoo tshooj 3, qhia rau peb pom tau tej tus neeg uas tseem ceeb ntawd xwb. Kuj zoo ib yam li muaj tau ntau lub ntsiab lus tsuas ntxiv uas yuav qhia lossis yog hais rau peb pom. Thiab kuj zoo ib yam li hais txog ntawm ib tug neeg, Puas muaj ib lub sij hawm twg uas thaum tus phooj ywg koj hnov tau los txog ntawm phau ntawv uas muaj txoj sia ze nyob uas los ntawm tus me nyuam Yaj lawm lossis tsis tau? Muaj ib lo lus nug uas tau nug tawm nyob rau qhov no hais tias, koj lub npe puas tau sau nyob rau hauv tus me nyuam Yaj phau ntawv lawm lossis tsis tau, lossis phau ntawv uas tau txoj sia? Thaum uas tus phooj ywg koj los rau hauv Adas caj ces, thiab peb txhua tus neeg puav leej yog los ntawm caj ces ntawd. Vim li ntawd peb txhua tus yuav tau mus nyob rau hauv Yexus Khetos caj ces. Yog peb txhua tus tau sau nyob rau hauv phau ntawv uas hais txog tus me nyuam Yaj phau ntawv uas sau cov neeg uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm rau hauv, ces tus phooj ywg koj yog tus uas yuav tsum tau yug dua tshiab mus txog ntawm qhov uas koj lees paub Yexus Khetos, thiab tus Tswv yog tus uas yuav cawm koj. Nws yog tus Tswv uas nyob rau hauv koj txoj kev ua neej. Thaum uas koj ua zoo li ntawd, ces koj yuav hla los ua Vajtswv ib tug me nyuam. Ces lub sij hawm ntawd koj yuav paub tau hais tias koj yog ib tug neeg uas tseem ceeb npaum li cas. Kuv tsis paub tus phooj ywg koj, tiam sis tej zaum kuv twb tau hnov txog koj lawm. Tiam sis qhov uas ruaj khov kho Vajtswv yog tus uas paub koj, thiab qhov tseem ceeb kws yog Vajtswv yeej muaj txaus. Vajtswv yeej suav txaus koj tej plaub hau saum koj lub taub hau lawm. Nws paub tseeb koj dua lwm tus huv tib si. Tus Tswv paub koj thiab nws hlub koj heev kawg nkaus. Nws hlub koj dua koj niam koj txiv thiab. Kuv tsis paub hais tias tus phooj ywg koj leej niam puas suav tas koj cov plaub hau saum koj lub taub hau, tiam sis Vajtswv yog tus uas twb suav tas huv tib si lawm. Qhov tseem ceeb Vajtswv yeej paub koj los ntawm txoj hau kev ntawm koj tib leeg mus nrog rau Vajtswv. Nyob rau hauv Yakhauj lub tsev neeg lossis cov yawg koob, nyob rau hauv Yakhauj cov xeeb ntxwv, los ntawm tej lub npe uas tau sau no qhia rau peb pom tau muaj ntau lub ntsiab lus uas tseem ceeb lossis muaj nqis nrog rau peb. Kuv pom tau muaj ib pab tub hluas uas coob coob, yog pab uas nyob rau ntawm ib qhov chaw uas ntaus suab lossis hu nkauj rau sawv daws mloog. Muaj zoo li 200 tus neeg tab tom nyob qhov ntawd. Cov neeg ntawd yog cov uas tab tom mus da ze ntu hiav txwv, lawv yuav los av li ub li no. Tej zaum tsis tas peb yuav da dej ua ntej thaum uas peb qhib los pib thawj los ntawm lub sij hawm thiab txhua yam yuav pib rau saum qhov chaw siab uas txhua tus yuav ntsia pom. Tiam sis ua ntej ntawd yog los nag, vim li ntawd lawv txhua tus puav leej ceb lossis dub mus rau qhov ub qhov no. Thaum peb ntsia mus rau ntawm pab neeg uas zoo li ntawd, thaum uas ntsia mus rau lawv kuv xav hais tias Vajtswv yeej paub meej ib tug zuj zus nyob rau hauv lawv cov. Nws hlub lawv txhua tus. Lub sij hawm ntawd lawv yeej tsis xav lossis yeej tsis paub txog Vajtswv ntuj hlo li. Tiam sis los ntawm Vajtswv txoj hau kev uas nws ntsia tuaj rau hauv lawv, lawv muaj nqis heev kawg nkaus, rau qhov Yexus Khetos twb tuag hloov lawv qhov chaw lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nyob rau qhov no kws yog kuv tab tom qhia rau peb pom tau los txog ntawm qhov uas tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tab tom huam vam coob heev kawg nkaus, muaj ntau txhiab ntau pua tus neeg uas nyob ze ib ncig ntawm koj. Txawm yog zoo li ntawd los koj puas yog ib tug neeg uas tseem ceeb thiab muaj nqis nrog rau Vajtswv? Tag nrho los ntawm tej npe uas tau sau hais txog Yakhauj cov xeeb ntxwv, ntawd kws yog qhia rau peb pom thiab peb ntsia mus rau Yexus Khetos. Kuv yeej tsis quav ntsej lossis yeej tsis saib mus txog hais tias yuav muaj pes tsawg leej, tiam sis hais tig rov qab los, Vajtswv yog tus uas xav paub hais tias muaj pes tsawg leej. Vajtswv yeej saib ntsoov mus rau lawv los ntawm txoj hau kev uas hlub kawg nkaus. Ib zaug tsuas ntxiv tej ntawd ua rau kuv nug ib lo lus rau tus phooj ywg koj hais tias, koj lub npe puas tau sau nyob rau hauv Yexus Khetos phau ntawv uas yog cov neeg muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawv tej npe lawm lossis tsis tau? Tam sim no peb yuav sib cog kawm hais mus rau feem tsuas ntxiv uas hais txog Yakhauj thiab nws lub tsev neeg mus rau hauv teb chaws Iziv. Yakhauj thiab Yauxej rov sib ntsib. Nyob rau qhov no peb ua tim khawv ntsia pom ib daim duab uas yog hais txog qhov uas lawv tau sib sau los nyob ua ke, uas hais txog txoj kev zoo siab kawg nkaus. Chiv Keeb tshooj 46, nqe 28 mus txog rau nqe 29. Yakhauj txib Yudas ua ntej mus nug Yauxej kom qhia kev rau ntawm Nkau'ees. Thaum lawv twb los txog ntawm cheeb tsam Nkau'ees lawm, Yauxej thiaj caij tsheb nees mus ntsib nws txiv rau ntawm Nkau'ees. Thaum nkawd sib ntsib, Yauxej puag nkaus nws txiv thiab quaj ntev loo. Yakhauj hais rau Yauxej hais tias, txawm yog kuv tuag los kuv yeej zoo siab, rau qhov kuv twb pom koj thiab kuv paub hais tias koj tseem muaj sia nyob. Yauxej yuav mus puag nws txiv, nyo taub hau rau ntawm xub pwg thiab yuav quaj. Vajtswv txoj lus tau hais zoo li no hais tias, Yauxej quaj ntev loo. Peb tsis paub meej thiab tseeb hais tias lub sij hawm ntawd ntev li cas, tiam sis tsis yog hais txog hais tias nkawd tsuas yog tuav tes zoo siab thiab tsis yog lub sij hawm ntev pes tsawg, tiam sis tsuas yog tib pliag xwb. Qhov uas zoo siab ntawd yog tej uas muaj tseeb tiag thiab tawm hauv ob tug neeg lub siab tuaj mus, rau qhov tam sim no nkawd tau sib sau los nyob ua ke. Qhov no yog qhov uas zoo kawg nkaus lawm. Chiv Keeb tshooj 46 nqe 30 hais zoo li no hais tias, Yakhauj hais rau Yauxej hais tias, txawm yog kuv tuag los kuv yeej zoo siab, rau qhov kuv twb pom koj thiab kuv paub tseeb hais tias koj tseem muaj sia nyob. Txoj kev zoo siab los txog rau Yakhauj, ntawd kuj yog txoj kev zoo siab uas loj heev kawg nkaus. Thov teb rog rau tus phooj ywg koj hais tias, yog ncaj ncees thiab hais tawm. Kuv xav hais tias lub sij hawm ntawd Yakhauj tab tom yuav tuag lossis yuav tas txoj sia nyob lawm. Nws yeej tsis hais los txog ntawm qhov uas yuav tau nyob zoo li cas mus rau hauv qhov chaw ntawd. Vajtswv tseem tsom kwm Yakhauj. Kuj zoo ib yam li peb pom tau mus txog rau ntawm qhov uas Vajtswv tso nws mus nyob rau hauv lub teb chaws Iziv tau ntau xyoo. Yixalayees thiab Yauxej tau muaj ntau lub xyoo nyob ze ua ke rau qhov ntawd. Thov kom ib tsoom kwv tij neej tsa nej ua tib zoo ntsia, tus Yakhauj tam sim no yog Vajtswv ib tug me nyuam. Nws ua neej nyob los ntawm txoj kev ntseeg, vim li ntawd nws lub npe thiaj hu ua Yixalayees. Chiv Keeb tshooj 46 nqe 31 mus txog rau nqe 34. Yauxej hais rau nws tus tij laug thiab nws tsev neeg hais tias, kuv yuav mus qhia rau Falaus paub hais tias kuv cov kwv tij thiab kuv txiv tsev neeg uas nyob pem teb chaws Ka na-as twb los txog kuv lawm. Kuv qhia rau Falaus hais tias nej yog cov yug yaj thiab tu tsiaj txhu, mas nej cab nej tej tsiaj loj tsiaj me thiab coj tag nrho cuab yeej toom xeem uas nej muaj nrog nej los. Thaum Falaus hu nej mus nug saib nej ua hauj lwm dab tsi, nej teb hais tias, peb thiab peb cov yawg koob yeej yog neeg yug tsiaj thaum ub los txog niaj hnub no. Nej yuav tsum teb li no, nws thiaj yuav cia nej nyob nram cheeb tsam Nkauees no. Yauxej hais li no rau qhov cov neeg Iziv ib txwm tsis nyiam cov neeg yug yaj. Lub sij hawm thaum uas lawv mus rau hauv teb chaws Iziv los kuj ntsib tau txoj kev khwv, vim cov neeg uas nyob rau hauv teb chaws Iziv, lawv tsis nyiam cov neeg uas yug tsiaj. Yog ib lub ntsiab lus uas zoo kawg nkaus thaum uas peb pom tau los txog ntawm Vajtswv txoj lus hais ntau los txog ntawm ib tug neeg uas yug yaj. Cov neeg ntawd yog cov neeg uas yug tsiaj yug txhu uas yog lawv tus, thiab hnub no muaj ntau tus neeg nyob rau ntawm cov neeg Yudais yeej tseem ua zoo ib yam li ntawd. Lawv yug tej pab tsiaj mus rau qhov ub qhov no, ntawd kuj yog qhia rau peb pom tau tus Cawmseej, lossis yog ib tug neeg yug yaj uas zoo siab. Tus neeg yug yaj uas zoo yog tus uas txaus siab hlo muab nws txoj sia los txhiv pab yaj. Tswv Yexus yog tus neeg yug yaj uas muaj koob nto npe. Nws yog tus uas tswj tag nrho nws cov yaj nyob rau txhua tiam neeg huv tib si. Nws yog tus thawj yug yaj, thiab tam sim no nws yeej nyob nruab nrab ntawm peb. Nws hu peb txhua tus yog nws cov yaj. Nyob rau ntawm Hmoo Zoo Yauhas tau sau rau peb pom zoo li no hais tias, Yexus rov hais rau lawv hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, kuv yog lub rooj nkuaj yaj. Txhua tus uas los ua kuv ntej puav leej yog tub sab xwb, tiam sis pab yaj tsis mloog lawv tej lus. Kuv yog lub rooj nkuaj, tus uas mus ntawm kuv mus tus ntawd yuav dim, nws yuav mus mus los los thiab nrhiav tau zaub noj. Thaum tub sab tuaj nyiag, tuaj tua thiab ua kom puas tsuaj xwb, tiam sis kuv los yog los ua kom nej tau txoj sia thiab tau lub neej puv npo. Kuv yog tus tswv yug yaj uas zoo. Tus tswv yug yaj uas zoo txaus siab tuag theej pab yaj. Tus uas luag ntiav zog pab yaj tsis yog tus tswv, thiab pab yaj tsis yog nws li. Thaum nws pom hma tuaj, nws khiav tso pab yaj tseg, hma yuav tom pab yaj thiab pab yaj yuav khiav tas. Tus ntawd khiav rau qhov luag ntiav nws zog pab yaj xwb, nws tsis mob siab rau pab yaj. Kuv yog tus tswv yug yaj, kuv paub pab yaj thiab pab yaj paub kuv, ib yam li Leej Txiv paub kuv thiab kuv paub Leej Txiv. Kuv txaus siab tuag theej pab yaj. Kuv muaj dua ib pab yaj tsis nyob hauv lub nkuaj no, kuv yuav tsum mus coj lawv los rau hauv lub nkuaj no. Lawv yuav mloog kuv lub suab, thiab lawv yuav ua ib pab koom ib tug tswv xwb. Leej Txiv hlub kuv rau qhov kuv txaus siab tso kuv txoj sia tseg. Kuv ua li ntawd kuv thiaj tau txoj sia ntawd rov qab los. Peb tau nyeem nyob rau ntawm Hmoo Zoo Yauhas tshooj 10 nqe 7 mus txog rau nqe 18. Tsis muaj leej twg yuav txeeb tau kuv txoj sia. Kuv muaj cai tso kuv txoj sia tseg, thiab kuv muaj cai muab kuv txoj sia rov qab los. Kuv Txiv kom kuv ua li no. Peb tau nyeem nyob rau hauv Yauhas Hmoo Zoo tshooj 10 nqe 7 mus txog rau nqe 18. Tus neeg uas yug yaj txheej thaum ub yog tus uas cov neeg Iziv ntxub kawg nkaus. Yauxej thiaj hais nrog rau nws cov kwv tij, hais nrog rau Falaus hais tias, peb yog cov neeg uas yug yaj, yug nyuj yug tshis. Qhov tseem ceeb kws yog lawv yeej muaj nyuj thiab muaj tshis muaj yaj huv tib si. Ntawd kws yog yuav ua rau vaj ntxwv Falaus tso lawv nyob rau ntawm Nkauees, kom lawv yuav tau tu lawv tej tsiaj txhu. Thiab lub sij hawm thaum uas lawv los nyob rau hauv, Yixalayees cov tub hla los ua cov neeg uas txawj tu tsiaj tu txhu kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Iziv. yog ib qho uas zoo kawg nkaus thaum uas peb pom tau Yakhauj ua neej nyob rau hauv lub xeev Nkaus-ees. Kuj zoo ib yam li lawv nyob rau hauv qhov chaw ntawd lub sij hawm ua ntej. Tom qab uas Yauxej tuag lawm ces lawv thiaj hla los ua cev qhev. Tiam sis Vajtswv yeej nyob nrog rau lawv lub sij hawm ntawd. Nyob rau qhov ntawd lawv hla los ua ib haiv neeg uas loj thiab coob kawg nkaus. Lawv tawm ntawm qhov chaw ntawd mus los ntawm Mauxes ua tus coj thiab tuav lawv. Yeej tsis muaj ib nqe twg uas Vajtswv txoj lus sau rau peb pom tau hais tias Vajtswv tshwm los nrog rau Yauxej. Tiam sis tej zaum peb kuj pom tau los txog ntawm qhov uas Vajtswv ua rau Yauxej paub hais tias Vajtswv nyob nrog rau Yauxej hauv nws txoj kev ua neej nyob. Peb lees thiab paub tau los ntawm tej ntawd tseeb meej heev kawg nkaus. Twb yog vim Yauxej twb mus ua ntej rau qhov chaw ntawd npaj rau Yakhauj lub tsev neeg yuav los rau hauv thaum uas lawv tshaib plab. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus, Vajtswv muaj ib lub hom phiaj uas zoo kawg nkaus uas coj Yakhauj lub tsev neeg mus nyob rau hauv teb chaws Iziv. Ntawd kuj yog pab kom Yakhauj lub tsev neeg hla los ua ib haiv neeg uas loj thiab tseem ceeb, kom lawv yuav khiav tawm los ntawm txoj kev phem hauv lub teb chaws Ka na-as, hla los ua ib haiv neeg uas dawb huv rau Vajtswv. Ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus uas nej mloog peb lub suab dhau xov tooj cua hnub no. Los ntawm peb zaj kawm hnub no los xaus zoo li no xwb. Kuv thov caw nej txav los ua ke mloog rau ntawm peb txhua zaj tsuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo. Kuv ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus uas nej tau ncua lub sij hawm xav los ua ke mloog peb lub suab tshaj tawm txoj moo zoo ua lus Hmoob. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej txhua tus dhau lub sij hawm no.